Haino hai chubamungni yak phologwi rijakha Tipra Mothani phaisingtwi. Chubachu rijakha masing molni kombol bagwi tei mairung bakjakha Dhalai Hangkor Gondatwisa Jogobondho hatibo. Pandao manjakha TTAADC hapangni EM Rajesh Tripura, Khatung Debbarma, Biswajit Koloino karwi kubuni adongrok. Mainok la Reangno chini sir kombol pandao ro biskango bata phaimai kheno belai no hamnai. Chini State Secretary Tipra Mothani borom gwnang chini sir Khatung Debbarma. Chini Mainok la Reangno kombol baknai je jaga aboni bo pandao. Barke khakchangma ma tongha. Chini borom gwnang kombol bamon bai barke khakchangma tongha joto taliya. Yapha khomai khe hamnai. Tre sir Manav Debbarma kombol baknai Nojoram Reangno. Nwng je jaga tongphano ro phaimai khe hamnai Nojoram Reang. Phaimai khe hamnai. Belai no hambai joto yapha taliya. Hwnkhe TTF ni GS chini boromnang sir Suraj Debbarma. Sio de. Ang pho Jogobondho kaisa kok de ma hinkha, Bubagra ki joi de ma hinkha. Ma hinya de, oboni bagwi se ro joi wngya. Tabuk ma hinlai sinai. Bubagra ki! Tabuk chwng joi wngnai. Thik. Chini kombol, ri kutung, mairung rok baklaimani panda. O program ni chini sobhapoti, borom gwnang okra kaka Mongol Jamatia, bong mili khna le. Chini sobhapoti hinkhe ukulok se achukjak. Chini dos kwrwi, ang sajak, bwskang achuk phai dinai, bo se ukulok achuk to. Yong. Oro phai. Ri rok, mairung rok balainai hinwi. Bagnar bai khatungo. Borom gwnang da Biswajit, Biswajit Koloi, phai manjak phainai YTF General Secretary, borom gwnang Suraj Debbarma, borom gwnang Sukdev Debbarma, borom gwnang Manav Debbarma, phai manjak phainai chini Raima Valley Block Committee ni Secretary, borom gwnang Pramod Tripura, TWF, YTF, Tipra Mothani joto leaders, o program no success khaini bagwi je oro chuba phainai, lam kasal samani phainai joto takhuk bukhuk okra chakra rok. Jamatia rok bo gorib, Chakma, Mog, Molsom, jesa tongnai, o amchai joto gorib. Samunu hai area, o Raima Valley hai area. Boni bagwino chwng miya EC meeting o decision khailaikha, je area o chini borok rok besi gorib, je area ekdom tola kwlai tongkha, o area se chwng chini TTAADC hapangni jeswk budget tong, jeswk rang poisa tongmani, chwng o amchai se hornai develop khaini bagwi. Norok jotono sai mankha na, TTAADC hapango chwng phaimani yagulo bwswk samung khai mankha, bwswk samung khai maya. Chini funding ni bo crisis tongo, obo jotono sai mano. Oboni bisingtwi phung chwng maximum nainai joto area no chwng equal khe samung khaini soman khai. Hai phung je chukya area oro hinkhe chwng kwbang chwng rang khoros khainai. Chini bisingo je tongmani jotono chwng soman khe saka tisanani bagwi. Tini chwng oro ri rok, o blanket, mairung rok bakmani bo. Jotono to chwng thwrwng manglak takhurok. Chini je mansak se chwng chubani phaio. Nokni khe baksa baksa nokni bisingo kharo wansoi tongkhna, Rajesh Tripura no le chwng bursi mariya bwle. Bole o amchai rogo phaiglak na. Bini bo para ijang Jogobondhu, Muktaram para. Sori sopaino sopaiya hinwi baksa baksa kok salaio. Hingke kok wngkha bahai chwng tini je amchaini phano elector wngthok. Chwng poila Tiprasa, bono blanket rwmani se, bini bwsala sapung, obo Tipra Mothani EM, bo blanket kwlai thangmani kombol, tala di, o kombol no bat rwdi, tasum di, bo hinkhe IPFT ni leader. Ang khe sao takhuk, IPFT ni leader wngthung, Tipra Motha wngthung, CPM wngthung, BJP wngthung, Congress wngthung, je kuno party wngthung, chwng jotono amchaini borok, kaisani chukyango chwng joto ma chubalainai, kaisa lama, o lama twi chwng joto ma himlainai. Obo Tipra Motha salamani chwng BJP, IPFT, Congress party khainai rok chwng himya. Omo hai rok de wngba. Je kono sorkar phaitong, kaisa amchaio twi nungnani jodi bebosta khaikhe, o twino jotono ma nunglainai. Or Congress, BJP, IP. Chini Jogobondhu Bazar, baksa khe para bo hwno. Haiphano ang khe nungma khe bazar khe nugwi tongma ba. Tini mo Jogobondhu Bazar ni o chini bazar soba. O bazar soba ni chini pandani achok phang okra. Bono ang khulumung yapharo. Tai chini oro chini TTAADC ni EM naoni ganani no Raima Valley ni MDC plus tabuk EM bono gwnang Rajesh Debbarma, ei Rajesh Tripura, bono bo paiphlaiya hambai yapharo. Tai chini tini oro phai sokpaikha chini Tipra Mothani State Secretary borom gwnang Khatung Debbarma, tai chini Central Observer borom gwnang Manob, tai YTF ni GS borom gwnang Suraj, tai joto phai manjak phainai chini Tipra Mothani adong song, tai joto noni o block committee ni post manjak, tai members, TWF, tai joto ani khachuksani ma babuni soman sak salai tei cherairokno ang khulumung yapharwi kisisa kok sanai, jora le kisa kom wngkha he da, norokbo kok khnamang khnamang sele chokha ang saimanwi tongo. Haiphano norok bai malainani le belai tugu. Ang oro last program khai thangmani bodoi norok bai malai thangmani bisi bisikni bisiktam rok wngkha. Aboni por se tini haini hai sokpai phisu. Baksa to sino, chini da Pramod songkhe to sino. Baksa to siniya no kwbang, ani para bo oro ya. Takarjola, Jompui jola o se ani para. Hakchalo norok mabswk, khorok bwswk Takarjola rok sogwi kha, Jompui jola rogo. Belai chini oro jati kwbang na. 19 ta rogo no koloi bo tongo, masa musu ang malai kha. Belai ang bo koloi no. Belai jati bo kwbang o Raima Valley. Area bo jotoni kotor obo se Tripura o. Constituency ni jotoni area kotor wngkha khe o Raima Valley. Age taibo toru korbuk rok khobjak Raima Valley. Tobo tabuk khagwi borok khe phiya aswk bang thiya, jaga khe ekdom kotorma jaga obo. Phiya ba ani kaisa koimung khe mo se bosor bosor MLA wngo, bosor bosor vote pai thango. Phiya ba o Raima Valley ni kok Bidhan Sabha thangwi sajakya. Ang kwbangma din naiwi follow khai tongo. O Raima Valley ni kok sajakya. Raima Valley jotoni bising area hinwi mano chwng. Twi kaham manwngya. Ang thangnai 2019 chini bubagra Congress ni wngkok phuro chini Pragya vote bacha phuro ang o jagani observer hisabwi samung khaikha. Ang age saimaya aswk. Phiya ba chini Bhagirath theke suru khaiwi, Wanasapara theke suru khaiwi, Ratan Nagar theke suru khaiwi lama bo kaisa phano kaham kwrwi, twi bo kaham manwngya, belai khao dukho nango. Phiyaba o Raima Valley ni protek bosor MLA wngwi thangwi tongo, tamni bagwi kok thaisa phano Bidhan Sabha sajakya wngnani nang? Ang tini question khainani muchungo, bortoman MLA, Raima Valley, 44 Raima Valley ni MLA no ang tini oro tongwi ang question khaina muchungo, ang proshno khaina muchungo, ei 4 bosor lai thangkha, tabo jate tangwi Raima Valley ni kok sajakya ong, lama hamya tangwi bo tini nukya ong. Sei CPM sorkar tal tongkha, chai thangkha. Ei Lalit Mohan Tripura, MLA wngwi thangkha, Raima Valley ni kono kok sajakya. Raima Valley o Bangladesh border, kaham kaham project phaio, phiyaba kunu implementation wngya.